Now we see the video. Okay. So could you please introduce your Maison Tambourate, please? Okay. Well, let's make it short. Maison Tambourate, we are a bicycle builder based in Paris. It's been created by my great-grandfather in 1912, so it's been 4 generations. We execute very specific, very special bicycles, strictly made to measure, handcrafted in Paris, including, very high-level craftsmanship, along with, let's say, state-of-the-art technology, including automatic gears or electric system that makes it made-to-measure e-bicycles. Everything is made strictly here in Paris in our workshop by Mr. Hugo Canivin, that we will introduce you later on. We have pretty specific products made for pretty specific persons. Okay, I'm going to interpret for the participant. Thank you very much. で、今日ね、ご参加くださってます、この、自転車の会社のメゾンタンボワットさんなんですけれども、まず来ていただいた理由がですね、今回、ドーメルが発表した記事、とコラボしたモデルの自転車を今日出していらっしゃいまして、で、このイベントにね、せっかくなので、ぜひ一緒にお願いしますということで来てくださいました。で、このメゾンタンボットさんは1912年の創業で、一時的に、メゾンを閉じられたことがあるんですけれども、新たにHow many years ago have you rebuilt the brand? Sorry again. Well, the brand has been created initially in 1912, yes. And we have relaunched it since, let's say, the last 7 years. 17 years. 7 years, sorry. じゃあ、7年前にすべてハンドメイドの自転車ブランドとして再生して、昔ながらの作りと、それと現代のテクノロジーを融合した自転車作りをされているブランドなんですね。で、今、これ見ていただいているように、この金属のパーツとかも、すべてがハンドメイドの自転車ブランドさんで、これはすごく珍しい。よくハンドメイドって言うんですけれども、ここまでメタルパーツとか、そういったところまでハンドメイドされているというのは、もう本当にオリジナリティあるブランドさんだと思います。Thank you very much. So, can you please explain the main characteristic of your product, please? The main characteristic of the product is that they are only made to measure. And yes, in our Parisian workshop, and each model which is built is a unique creation dedicated to one unique person in terms of measurement, in terms of colors, choice of kind of leather that you can use for the saddle or for the handlebar. Everything is unique and dedicated to one unique person. If I may add something, please. Add something to this, I mean, there is a very specific way to mix materials in our products, which are based on steel, of course, but also wood that we'll use for the rims or the mudguards, and leather that is very present in all our products. 今ね、メゾンタンボワットさんの特徴を教えてくださいということでお願いしたんですけれども、まず一つの大きな特徴が、すべてがメイドトゥーメジャーのブランドであるということです。で、これ15箇所のポイントを測っ
て、お客様に合わせた自転車を作るというのが、メゾン・タンボワットさんの製品の特徴になってまして、今見ていただいてるんですけど、フレームからね、全部が手作りになります。で、もう一つの今、社長さんがおっしゃった特徴というの、今日ね、社長さんも、フレデリックさんも来てくださってるんですけれども、社長さんがおっしゃったのは、メタルパーツとか、それからレザーとか、そういったいろんな異素材のミックスを、こう美しいね、アーティスティックなレベルでされているというのも一つの特徴のということですね。はい。So, I have received some questions from the participants. Could you please ask? Miyuki? Yes? Miyuki, if you allow us for a very short while to show you the showroom and the workshop and to introduce Hugo Canivanc with the frame builder. And then after that, we will show you also very quickly the specific model that we have called Fauve, My Tailor is Chic, that you can suit with, or maybe you should wait, we will wait when you will tell us that's okay for you, okay? Okay, yes, please. 今、せっかくなので、ヴィンセント、今お話しくださっているのは担当者のヴィンセントさんなんですけども、今、自転車のアトリエをね、案内してくださるということなので、ぜひ、please take us to the tour of your workshop. Thank you very much. Now I will start my video on your mobile. Thank you very much. Thank you. Okay, so here is the showroom Maison Tamboite. Usually we have a more bicycle, but because of the event that we share with Dormeuil, this is we have given some bicycle. But the most important to see is the workshop where Hugo is working. So let me introduce you to Hugo Canivanc. Hi, yes, hi Ivan, hi. Thank you for showing us your workshop. It's beautiful. Yeah. Thank you. So this is where the your piece of art is born. And Hugo is showing a frame which is work in progress. And wow. Which model is it going to be? Dalu, in electric version. Electric version. 今ね、このフレームっていうんでしたっけ、これの制作途中のものを見せてくださってるんですけども、これはラ・フォーブというエレクトリックバージョンの電子バイクになるバージョンのフレームを今作っていらっしゃるそうです。So, please. For example, this is the fanny lugs which will appear on the frame. Yes. But after long hours of work to make it shine this way, to have the T letter of Tamboite, because the starting point for this part is very different from it. And excuse me. And Hugo, it's beautiful. You see, this is the piece which we start with. The T of Tamboite cut by J. Waller saw using J. Waller tools or makes these parts. Oh, I see. Thank you. 今このパーツをね、すごく光る完璧な状態にするのにね、すごく時間が、だからここ今ちょっと私もあまり自転車は詳しくないんで恐縮なんですけど、こういうふうにね、パーツのジョイントになる部分ですということですね。And if we are going back to the showroom, here is Fauve model, and the specificity of Fauve is that the tubes can be suited with fabrics from Dormeuil, and you see that it's really easy to move off
Wow, I didn't know it works that way. Yeah, and you see how different it looks with or without the fabrics. Yes, it's exactly like we change every day, depending on our mood. Exactly, and in fact, with the same bicycle, you can have different bicycles. Yeah, yes. It's you can dress it up with a different Yes, exactly. It looks different. That's very nice, very cool. 今ね、取り外してるところを見せてくださったんですけども、このフォーブというモデルが、今回、ドーメルのトラベルレジスタントとコラボしてるモデルなんですけど、これ着替える、yes, please show us when you change it, how it looks like. 一つのモデルでも、着替えることでね、何台も持ってるかのように見える、やっぱりそういったおしゃれなね、自転車ですよということを見せてくださってますね。さすが、やっぱりこれは、c'est l'esprit française. Exactly. Typical Parisian style. ティピカルでパリジャンスタイルですね。本当、おしゃれですね。And for example, this kind of fabric, it's called Vichy, and it looks very much to the kind of fabric that was used by young ladies in the 60s, in the past 60s. Yes. Yeah. 60年代の若い女性が着てたようなファブリックでね、こう着替えてみると、こういうイメージになります。It looks very fashionable, 60s back in the trend. Very nice. It's a block check. I like this one. I think I will look nice on that bicycle. Yeah. And for example, Frédéric was saying that Ford can be equipped with an electric drive system, but in this version, you can see it's a 11 gears system, and to change, you just have to push on this little button, and then it changes. このルフォーブというモデルは、電動、今見せていただいているこれがモーター部分になるんですけども、電動アシストに、としてオーダーメイドすることも可能でして、で、さっき見せてくださった小さい、Can you show us the small button again, please? 小さいボタンの部分を押すことで、その電動の、So you can change it into the electric assist option by... That's conventional, but when you push the button, it will change the gears. Change the gear? Yeah. Oh, I see. ギアをね、変える小さなボタンが内蔵されてて、すごくおしゃれですね。このボタンもなんか日本のギアの感覚とやっぱりちょっと違いますね。Wow, thank you very much. It is beautiful. I'd like to see the leather-covered handle too, and also the brake cable is covered with the leathers too, right? Yes. Let me show you. And the thing is, thanks to our made-to-measure and approach, you can, according to your preference, according to where you're going to use the bicycle, you can choose different kind of leather, the color, and for example, concerning the leather around the brake cable, you can even choose the colors of the yarn to sew the leather gain around the brake cable. So it's haute couture. It's like a really tailor-made haute couture. オートクチュールの、本当にこのカバー、ちなみに今見せてくださったレザーカバーのステッチの色までね、好きな糸で選べると、本当にテーラーのね、今ちょっと私だけと思って、テーラーのオートクチュールと全く同じですね。Oh, so you can, what is this space? What is this? It's a front rack that we have designed specifically for Henri and Dalou, that you can use to put a bag, for example, on the top part of the rack, but in fact it is made by metal, steel, and wood, and
there is a part and that you can open, as you have shown, and as you have seen, where you can put, for example, an iPad, a smartphone, keys, or exactly. It's secure. Yes, it's secure. So, I see. Wow, I didn't know that. I couldn't find that function from your brochure. That's beautiful. But there are so many. That's very convenient. We don't show everything. Yes. Some secret the people must find by themselves. Wow, very nice. このね、中に iPad を入れたり、鍵を入れたりね、隠しスペースがあって、もちろん台の上にはカバンを置いたりしていいんですけれども、こういった中のトランクスペースっていうんですかね、そういったものもあって、これカタログでは分かんなかったですって言ったら、いや、全部は見せませんよって今ね、おっしゃってて、そうですよね、面白いですね。Wow, thank you very much. And for example, a small detail, but which is a kind of a summary of the spirits which is we build the bicycle. For example, we put some part of leather in the pedal, and as you can see, on one side the leather is going out, and on the other side of the pedal, there are the teeth of the pedal. So the thing is, when you have the pedal this way, you can take back the pedal to start pushing on it without scratching your shoes. Wow. And then you put your shoe on the other side, and you can start and be sure that you won't slide from the pedal. I see. So with the leather parts, what are you expecting to not to maybe scratch your expensive shoes? Oh wow. That's amazing. These really tiny details cared very much for the customers. Exactly. Wow. Let me explain this to the viewers. Thank you very much. このペダルね、今ご覧いただいて、上の部分はメタルガタガタしてますよね。で、間にレザーが入ってるんですね。で、反対にひっくり返すと、下レザーが少しだけ飛び出てるんですよ。これね、スーツで言うと、かかと当てと似てるんですけども、この少し飛び出してる。で、ガタガタの方は、足で押しやすいようにね、グリップしやすいようになってるんですけども、レザーの方は、例えばドレスシューズとかで、革のソールとかを傷つけたくないときとかは、レザーの方で使ってもらってて、やっぱこういう細かい気配りが、やっぱり高級な自転車は違いますね。素晴らしいですね。ありがとうございます。Thank you very much. So this, I don't know how you call it, the cover of the wheel is made of the wood? Yes. Yes. It protects you from every kind of projection, water or even mud when the weather, of course, is bad. And yes, this is a part of wood. And this is, here you can see Marcel, which is a very pure design. It's a kind of blueprint of what is the bicycle. I mean, some essential parts like a frame, two wheels, the handlebar, and the saddle, and of course the drive system. Oh yeah, okay. これブルックリン。So can you please explain again what the Brooklyn style mean? A very pure line, a very essential line where you don't see the brakes; it's hidden beneath. Where you have all the functionalities, but a very pure and simple look. Okay. これが、いわゆる基本的な自転車の形で、エッセンシャルということで基礎的な形で、ブレーキがあまり見えないようになって、ちょっと私ごめんなさい、本当に自転車詳しくなくて分かる。そうですか、坂木さん。見えない形になってますか。それね、デザイン、バランスの取れた、均整の取れた、ブルックリンスタイルの自転車ということですね。今度また自転車、一生懸命今日のために勉強したんですけど、また出直してきます。あと、the leather saddle, okay, please go ahead, what you want to focus on? Yeah, well, in fact, you see on this model, everything is in details.
Yes. We have many of them. For example, here you see the design of the lugs, which look like diamond form. ダイヤモンド、yes, yes. ダイヤモンドフォームに見えるこのなんていうんですかね、ジョイントの部分ですね。すごい、すべてのディテールがね、やっぱり気を配られて作られてるということですね。Oh, thank you very much. Eileen, are you there? Yes, I am. How are you? I am very good. So let me introduce 今いらしてくださったのが、これからドーメルパートの方でね、ファブリックの説明をしてくださるアリーンさんなんですけども、今、したいと思います。Why don't we check out this beautiful bicycle together? Did you see how the mauve model with the fabric, how you can change the style? Yes, it's wonderful how all these details, and we've worked a bit with the Tamboat, and it's really quite an amazing and luxury and unique piece to have, and also to be able to change such details in such a unique piece for one person. So it's fantastic. Yeah. It is beautiful. Like it's exactly like how we change our clothes, our suit every day. So depending on the day, your mood of the day, you can change. Okay, I go for this block check clothing, or I go for the stripe, or I think it's really it's really how do you say it enriches your life sustainably, because the bicycle is we don't pollute the air. It's also very fashion in Japan to go by the bicycle. So I was really grateful that I could have this occasion with you, Maison Tamboat. Merci beaucoup, Monsieur Vincent et Frédéric. You're welcome. Merci. Thank you very much. Bye. So there's a very beautiful video that you provided that for the technical problem I couldn't share with the people today. I will post it on my website so that you can all check it out. It's beautiful. You have to come back to the VESTA's website just to see Maison Tamboat video. 今日メゾンタンボットさんがアトリエのお仕事風景を素晴らしい動画に撮って送ってくださったんですけども、ちょっと私のパソコンの実はこれ 5K のすごく綺麗な動画で、パソコンの容量の関係で今日皆さんとシェアできなかったので、VESTAのホームページに載せますので、後からぜひゆっくりご覧になってください。So there's one question that well, because of the time is restricted, can I ask one question from the participant? Your characteristic is this reverse brake handle. Why is that set that way? このメゾンタンボットの自転車はみんなブレーキがリバースのこれご覧いただいて分かりますかね、形でついてるんですけども、それはなぜですかっていうご質問をいただいてたので、それに答えていただいてね、おしまいにしたいと思います。Please. Well, there are two reasons for that. One is purely aesthetical, and we want it as a signature and as something that gives a specific identity to these products. But there's also another reason, which is a little more technical. Given the fact that each and every bicycle is made really to the measure of the person, it falls perfectly under its hands. So the comfort it provides is always perfect. When you don't have to move your hands to reach the brake, it's just here all the time under your fingers, and technically it's much more efficient. So that's both technical and aesthetical. そのリバースブレーキのこのグリップにはね、2つ理由がありまして、まず1つは昔ながらの自転車ってああいう形でブレーキがついてたらしいんですね。ちょっと私も今知ったんですけども、でそういうスタイルが、昔ながらの形を見たという踏襲したというのが1つと、あとやはりブレーキの形としてね、やはり美しいので、あと人間の力学としても手をぐっと力学としても握りやすい構造ということで、このブレーキリバース
ブレーキの形を採用しているということでしたね。わかりました。ありがとうございます。So if there are any other questions, もし他にも質問がありましたら、I will email you, Mr. Vincent. Okay. So Yes. I will respond to my customers individually. Thank you so Okay. much for today, for your Thank time. you. It was wonderful. Have a For your nice work. event. Thank you Bye. very much. Thank you. Have a nice day. Bonne Thank you. journée. Bye. Au revoir. Merci beaucoup. Thank you. Okay, so let's go to this Domu fabric event. Thank you, Miss Eileen, for coming. I will spotlight you. Yes. こんにちは。今、ちょうどね、自転車のイベント来ていただいて、これからアリーンさんのイベントになります。アリーンさんはドーメルの、素晴らしいね、服地、ちょっと見えますかね、ドーメルのこの服地を、ちょっと私のビデオ、すいません。このドーメルの素晴らしい服地を全部作ってらっしゃる生みの親。She is the one who designs all these beautiful fabrics that I am wearing this today. Do you remember this fabric? Yes, yes, This of is from your course. jersey collection. I love this one. Okay, so today we are welcoming Ms. Eileen from Paris. So we will know in depth of the secret of Domu fabric. Thank you so much for coming. Thank you. Can you? Okay, let me share screen your. じゃあ今から、ドーメルのアリーンさんの、すいません。ちょっとお待ちくださいね。これじゃないね。ちょっとお待ちください。ちょっと待ってくださいね。一人でね、全部やってて、すいません。どこを開けばいいかというと、ここからいこうかな。少々お待ちください。I'm preparing your slide. Excuse me for a second. Okay, I go with this. はい、そうしましたら、こちらが、こっちからいこうかな。見えますかね。今、じゃあこちらが、これからアリーンさんのね、パートになります。で、まずですね、今日はお話ししていただくのが、ドーメルの素材のお話と、ごめんなさい。素材のお話と、それからデザインの、アリーンさんがデザインされる時の、そのインスピレーションの源ですね。それと、今シーズン発表になっているトラベルレジスタントとウッドランドと、それからアマデウスではアクションというのがね、出てるんですけれども、Eileen, thank you for preparing the Domu bunch book. じゃあ、これらをね、ご説明していただきますので、まず、じゃあ、そうですね。Could you please introduce yourself to our participants? Okay, so I am Aline Galimberti. I am working in Dormeuil, taking care of all the research and qualities for the cloth. I've been with Dormeuil since 1991, so it's been quite a while. And I take care of from all the way from the beginning, so searching for raw fibers, deciding the best we should be going for, moving down to the spinning, deciding what kind of count we will use for different qualities, deciding the colors and all the structures, the different way of weaving, the different way of finishing, and so on. So it's a very long process that begins many months before you ever get to the end of the fabric.
but it's very and full of details, full of interesting parts, very different from the beginning to the end when you get to the end product, and full of passion for all of that. I know. Thank you very much. So sorry again, how many years have you been working with Domu? It's now been 30. 30. Wow. Yes. Wow, that's amazing. You know, so I'm sure that since I know Domu, I started to work in this career. All the Domu fabric that I dealt with is your design. I see. Yes. アリーンさんはドーメルでお仕事されて今30年になるそうです。素晴らしいですね。で、私がということは私のこのキャリアはもう20何年なんですけども、私が仕事を始めてからはもうずっとアリーンさんのデザインのものをお客様にねお勧めしてきてたんだなということが今分かりました。で、ドーメルの素材の始まりのところからね、デザインに至るまでやっぱ服地に関することはすべてアリーンさんが監修していろんなデザイン決めたりして、そのお客様の意見なんかを反映しながら、こう製品をね作り上げるのがお仕事ですということですね。Okay, thank you very much. Let's start with because I have received some questions from customers that what is the characteristic of the Domu as a material. So can you start with the Domu's raw material policy and the quality, please? Yes. So more and more our ethical policy is very clear, and it's a question of being transparent, and we want more and more to be able to give to the customers a transparency of where our raw material comes from. For certain fabrics, we have managed already to give a certificate and a real blockchain. Obviously, it's something that we cannot go from one day to the other all done because we need to give these certificates, and the wool that is certificated has to come all the way from the beginning. So all the farms and the farmers we work with, and this is a policy where we've been working on forever, but today we have a plus, which is the certification. So slowly by slowly, we're changing and turning our raw material for it to be certificated. Sorry. The idea is really we want to be transparent for our customers because it is becoming more and more important in the new world we are living with. So it is all based on giving transparency and being more and more close to our customers and giving more and more answers to all their questions. ドーメルさんは、この今ファッション界ですごく例えばエシカルファッションとかサステイナビリティとか皆さんちょっと聞いたことあるかもしれないんですけども、今そのあたりのご説明いただいたんですけどもね、ドーメルさんはね、そういった環境配慮とかにもういち早く取り組んでいらっしゃる服地のメーカーさんなんですね。で、服地によってはですね、どの農家で、その羊が取られたかまでトレーサビリティがある服地もありますし、もちろんそうでないものもすべて原産地が分かるようになっていて、トランスパレンシーって今おっしゃってましたけども、それが正しく生産されて、正しいマーケットでね、から入手したものというその透明性をお客様にお知らせすることを、とても大事にしていらっしゃる会社ですね。なので、安心して、その品質のものをお求めいただいて、私も安心してお勧めして、
ベスタで扱っている服地というのは、実はこういうことを実はすごく大切にしてます。で、こういう規定に入らないところとは言わないんですけども、そういうところのものしか扱わないので、ドーメルさんはやっぱりその中でもすごくいち早くね、ケアされて、会社だと思います。ありがとうございます、アリーンさん。Thank you. And is there anything you would like to add, or can we go to the textile design approach? I think, well, as far as ethical policy, it's quite clear. It's really being transparent to our customers, and making sure that down from the raw fibers all the way through, there's no secrets. It's reality. So. 原材料を入手するところから、仕上げ段階までですね。実は織物というのはもちろん糸にして原毛から糸になってそれを織ってそれを染色してとかいろんな工程があるんですけども、そのすべて製品になるまですべての工程で正しいエシカルな方法で製品を作ってますということですね。Thank you very much. So let's move on to the next subject. That as you are a textile designer for it's your career, and I think it's really great. I love all the Domio fabrics, and Domio had such variety of fabric lines. What is the different design approach you take? Well, it's the design, the actual design itself and the colors that we choose have a story for each quality. Each quality is put into a group. We either have a classic suit or we have a less classic, we have more modern, we have different, in our mind, different situations where someone can wear that cloth. So with that decision of where each quality is put in which group, we then decide I will do more of a classical design or more of a contemporary design or more daring design, different structures, different ways of weaving and color choosing, obviously. So it's building the different groups and then putting our different qualities in the groups, which make them become more of a classical or more modern and so on. ありがとうございます。Thank you. まずその副次のシリーズが決まったときに、どういうグループに属するかを考えるそうなんですね。で、let's say you launched that travel resistant that I have this in hand. So, こういうのがあったらね、どのグループに属するかを考えて、そのグループがクラシカルなのか、スポーティーなのか、もうちょっとおしゃれっぽいのか、そういう発想からデザインはスタートするそうなんですね。So, can I ask you a question? So this new line, travel resistant, in which category does it belong to? Okay, so this is definitely a quality that is inspired from the 1960s because of the designs. Everything is based on using yarn that is a mouliné yarn, which is a yarn that is not just one color. We twist two colors together to give this richness. So it's not just a classical quality, it's more of a nostalgic, if I can say, remembering our past and putting it forward with new ways of finishing the quality and adding all the new possibilities of treatment, whether it is the water repellency, the bacterial, antibacterial, and the natural stretch. So it's a mixture of remembering our past and putting it, adapting it to today's world.
wow, that's amazing. 今ね、この、ちょっと私のこれ見えますかね。これ、トラベルレジスタントっていう今期のね、新発売の記事を、これはじゃあそのデザインのアプローチとしてはどのグループなんですかっていうことを質問したんですね。で、そうしたら、これは、ちなみにクラシックの範囲なんですけれども、特にこの服地に関しては、60年代をテーマにした記事なんだそうです。で、これはムリネエフェクトって言うんですけれども、これ今すごいトレンドなんでぜひ覚えておいてほしいんですけれども、ちょっともやがかかったみたいに見えるの分かりますかね。これがムリネエフェクトの特徴ですよね、鈴木さんね。で、今日ドーメルジャポンの鈴木さんもいらしてくださってますので、で、これね、これはどうやって作ってるかというと、糸を1本じゃなくて、色の違う2本の糸をよっと置いて、それでデザインを作り出すんですね。で、それがムリネエフェクトの特徴です。で、このトラベルレジスタントというのは、この60年代のムリネの織り方を使いながらも、撥水、ボウを、それからストレッチ、現代の特徴を兼ね備えた、その、ノスタルジックと現代を融合した機能性というのが今回の特徴だそうです。Oh, that's very interesting. Thank you very much. Okay, so we learned about a little bit about travel resistant. So this is our next topic, the inspiration of each fabric. So we are starting this, and we learned about the travel resistant. Is there any textile pattern that you particularly like about this bunch book? Well, this bunch book is really, as I say, a real book opener towards nostalgia for the past, because of the way that this was made in those years, in the 1960s, and then adapting everything with our more modern way of weaving and finishing, to be able to get to a more of an easy weight to wear, because in the 1960s this kind of quality was much heavier, much more bulky and difficult to wear, whilst here today natural stretch is becoming absolutely the most important plus that you can give to your fabric, because you want to be comfortable. A man likes to be elegant, but you need to be comfortable. And adding on this quality, the possibility of being water repellent and antibacterial is also a conscience. We are all conscious of the fact that the world is changing and we need to adapt. So my one of my favorites is the first of the bunch that you see. I see. Of course. Do you put what you like the best on the first Yes. page? Yes. これね、すいません、ドーメルさん、皆さん覚えててください。バンチの一番最初にあるのはアイリーンさんの一押しだそうです。なので、これがこのトラベルレジスタントのアリーンさんの一押し。Wow. Okay, so it's a Molina effect, and it has a slight check, which is it's there, but it's not too strong, but it still gives you a little bit of a peps, so that you can be a bit different. You can do like in the pictures that we did with Tamboat, being able to coordinate with a bit of the color that is in the check, and then something else I can add to this quality is something that can be very well used for not just the suit, but also what we call a car coat. So it's very short, easy coats to wear. And I made a bit of a proposition with this reference. What number is it? It is number 315012. It's number 12 in the bunch. Okay. Number 12 in the bunch. Okay. So it's very easy for you to coordinate with many possibilities that you have in your wardrobe, and
a lightweight. The Americans call it car coat. I don't know why. Okay. Thank you. Okay, let me explain this to the viewers. Okay, thank you very much. Okay. まずね、これが、じゃあここからいきましょう。これが、アリーンさんのおすすめの一つ、これちなみにバンチ番号で12番なので、これ覚えてた方はベスタに来て12番でって言ってください。で、グレー、少しピック&ピックみたいな柄が入ってるやつなんですけれども、でね、アリーンさんはこれをカーコートにしてくださいと。で、ちょっとこのカーコートのこと後で説明するんですけれども、もう一回ちょっとこのね、トラベルレジスタントの説明がちょっと前にあったので、もう一回ご説明しますと、このタイプのムリネエフェクトの生地って60年代はすごく重たかったんですって。で、今の時代にはやっぱ重たいバルキーなものっていうのはそぐわないので、現代の紳士にふさわしいストレッチが入って、なのでこれがメゾン・タンボワットさんとのコラボのものに選ばれて、自転車乗ったり、そういう現代のライフスタイルの紳士にふさわしいライトウェイトで、かつ機能性のあるものですね。防水、防音、それから抗菌も、やはり今、アリーさんもちょっとおっしゃったんですけども、私たちの住む世界は、今、この皆さんのCOVID-19、コロナウイルスのことね、皆さんも意識されて生活していらっしゃると思うんですけども、そういうことがやっぱりもう意識せざるを得ない時代になったので、そういったことも、これはyou use the silver antibacterial coating, right? So, yes. そう、だからこれは、it's natural. これ、銀イオンをね、銀を使ってるんですよね。もう私よりプロがちょっとここいらっしゃるんでね、今日なんですけども、銀のコーティングでアンチバクテリカル、その抗菌加工もしてあるものですね。で、なので、現代のライフスタイルの紳士のライフスタイルにぜひということですね。で、これをもちろんスーツ、今写真がアリーさんの方で写ってますけど、スーツみたいに作るのもいいんですけれども、ぜひカーコートにしてくださいと。で、ちなみに、can you please explain what car coat means? カーコートっていうのはアメリカで一般的に使われる言葉らしいんですね。Yes, well, it's a word that is used mainly by the Americans, and they call it car coat because it's an easy coat to wear. So they put it on and put it off, and you can wear it in your car, and it's a lightweight. And not too long because otherwise it gets in the way. So it's really all year round today because there's so much heating that you don't need as much to have very, very warm unless you are going to walk for a long time outside. But when you're in your car, you can keep it on because it's a lightweight and it's an easy coat to wear. 車の中でも着られる、そのまま着て車に乗ってもいいぐらい軽くて動きやすいものという意味合いがあるそうなんですけども、ベスタでもこのいわゆるスーツ生地のコートというものをお勧めしてるんですけども、だいたい目付けで、so it's let's say the weight is around 200 to 300. Is that right? Yes, more or less closer to 280 to 90 grams, but it's not a heavy weight. It's not like a 400 grams or something. The typical overcoat weight is like 400 grams. So, なので、大体コートの本当にコート用の生地となると400グラムぐらいの目付け。目付けというのは1平米あたりの重さのことです。なんですけれども、このカーコートに使うのは、いわゆるスーツ生地と同じぐらいの200から290ぐらいまでの生地でいいです。で、ベスタでもそういったライトウェイトのスポルベリーノってイタリア語ではね、viene chiamato anche spolverino in italiano, no, Aline? Esatto, spolverino. そう、アリーンさんはイタリア人なんです、実はね。もうフランス長いですけど。イタリア語で言うと、スポルベリーノというスタイルですね。いわゆるスーツ生地のライトウェイトなコートにもふさわしい。やっぱ抗菌防水なので、やっぱどこ行っても使いやすいと思うんですね。で、ベスタでは特にこの、これ実はこれ、This is a very, well, you don't see it like this, but this is a trench coat, very traditional trench coat that we actually use this whipcord of Domu fabric. Yes. This is one of our best-selling overcoats. But I would suggest
this season to go for the travel resistant. 今シーズンはぜひこのもうちょっとライトウェイトなトラベルレジスタントでこのねトレンチコートを作っていただいて、より軽いカーコート風なね感覚のものを作っていただいたらと思いまして、アイリーンさんのおすすめのこの辺のグレーをぜひご覧になってください。It's more of with this new quality, it will be more of a fashionable car coat, more modern than what we usually see. このトラベルレジスタントのクオリティで作ったものならば、もう少しやっぱ私たちが普段見てるコートよりもモダンでね、かっこいいものがになると思いますと。Thank you very much, Aline. Okay, let's move forward to woodland. Yes. これも今シーズンのドーメルの新しいシリーズなんですよね、鈴木さんね。新ジャケットコレクション。はい、新しいジャケットコレクションです。はい。Okay, so what is your recommendation? What is the characteristic of the design of woodland? Okay, so woodland is really the real British jacketing. You can imagine if you can picture Sherlock Holmes, you know, the English detective. He was the real person to keep in mind to think of this quality. Oh, I see. So if you want to be like a Sherlock Holmes, you go for the woodland. Yes. これがペルソナとしてはね、シャーロック・ホームズを意識して作ったと。なるほど。Okay. So it is the real British look. The British man, the gentleman, how does he dress? If he doesn't wear a suit, he will wear a heavyweight jacket, and with his heavyweight jacket, he will wear a pair of corduroy trousers because it remains quite impeccable. It doesn't crease, and it will be a real British look altogether. This 380 grams jacket, the wonderful part of it is that it will always be impeccable, simply because of the yarn we use is a very coarse yarn, a very coarse, and it gives the result is there's no creasing. It's always perfect. No. Can I? Okay. このね、ウッドランドのまずデザイン、さっきも言いましたけども、シャーロック・ホームズだったら何を着るだろうというところから始まったんですね。で、これは340グラム、すいません、380、今プロがね、直してくれて、380グラムなので、目付け結構重い、しっかりめなんですね。で、モダンなシャーロック・ホームズのためのセットアップですね。で、なので、すごくクラシカルな、素材としては、ツイード、英国のブリティッシュのトラディショナルなツイードですけれども、この柄ですね。柄が今のシャーロック・ホームズという感じです。で、これにぜひセットでこのコーデュロイがセットされてます。ので、こういったものを上下セットできるのがもうベストマッチですと。で、あと何の話されてたっけ？そうそう、これは380度しっかりしてるので、まずシワにならない。どんな時でも完璧なジャケットスタイルに見せる。やっぱり柔らかいものも軽くて柔らかくていいんですけれども、かっちり見せたい時ってあるじゃないですか。で、そういう時はこういうしっかり折り目の詰まった380の目付けのこういうものを着るといつでもビシッと決まったスタイルにシワにならなくてね、見えますよというお話でした。はい。So what is your typical recommendation? What do you like the best? Yeah, I've prepared a few coordinations of a few jackets with the trousers, and thinking one is a daring. So you have the jacket with the trousers. Beautiful. Okay, let me share you. Yeah, okay. これで今アリーンさんのビデオを見てますかね。はい、いいですね。
Okay, so I think this is the daring part. You then have my proposition of the real fashionable. Nice. Okay, so that's the fashion part. And then you have another proposition, which is, I would call it the London man. I like this one. London man. これロンドンマンですと。Okay. Very nice. And to end with, I have another proposition, an example of the real weekend in the countryside. Weekend in the countryside. だから田舎の休日を、郊外の休日はこんな感じで過ごしてくださいと。いいですね。Can you put in a row so that people can show all together? Yeah. Yes. They can see all together. これせっかくなんで皆さんチャットルームからご自身の右から何番目がいいか書いてください。チャット機能のある方。私は右から2番目が好きですね。どうですかお好み。どうですか鈴木さんは。Yeah, I'm asking the participant which is their choice. I like the red check. This one. I like it. Yeah. 佐竹さんはどれがいいですかA bit difficult to hold them up. Yeah, because they're all four. It's not easy. 内田様はどうですか入ってますね。高藤様一番右、一番左。高藤様赤のズボンだ。いいですね。赤のパンツですね。いいですね。高藤様はグリーン。高藤、だってこの間、あれね、グリーン作ったばっかりですからね。ブラックウォッチのね。いいじゃないですか。いや、素敵。ありがとうございます。Thank you very much. これ後でI'll get the screenshot of this choice and I will recommend to the customers. Thank you very much. Okay. 細川様も一番右。グリーン系。和田様は右から4番目。右から4番目なんだと。チェック。根系のチェックでしたね。そうですね。一番右が一番人気でしたね。今のところね。ありがとうございます。Okay, so that's the woodland. Oh yeah, so and then there is a little characteristic that you wanted to recommend, right? I remember that. So we can use the corduroy for the trousers, but not only. Not only, you can wear, obviously, you can also use the corduroy to put some personal ideas of maybe to have, the elbow patch. So, for example, if you choose to have these together, you can have either an elbow patch in your jacket, or you can use to put on your flaps for your pockets, or underneath the collar here, you can have so that you can wear the jacket with your collar up, wearing it on a windy day. Yeah. A little bit of the red that has been put behind. Yeah, okay. 今ね、アリーンさんが提案してくださったのが、ちょっと私、別のものを持ってるんですけども、この部分、襟の裏の部分ってカラークロスっていうんですけども、このパンツのコーデュロイの中をぜひね、カラークロスにも合わせて使ってください。寒い時やりたてしたらね。That's very Italian way, don't you think? Yes. L'uomo vanitoso, no? L'uomo vanitoso, effettivamente. すごくおしゃれなね、男性がよくピッティとかのスナップで出てますよね。ちょっと変わった色のつけるのをぜひね、こういうセットアップのコーデュロイで同じ色でやってください。あと、これこういう風なスポーツジャケットの時はこういうフラップとか使ったりするので、例えばこういう部分にコーデュロイを使ってアクセントにされたり、ちょっとこれはないんですけど、肘の部分のエルボーパッチに、そうするとパンツと、Or even in this part, you see of your jacket, yes, you can part with a bit of the corduroy, so you can see but very little and very subtle.
そう例えば袖口開けたところに使って、ほんのちょっとだけ見えるおしゃれというのをね、楽しんでいただくといいかもしれません。これ、VESTAではね、こういった、オーダーなので、こういった楽しみ方もできるので、ぜひパンツとセットでオーダーされる方は、襟立てやってみたいよとか声かけてください。これ、受けたまってますので、お待ちしてます。ありがとうございます。Thank you very much for that trick. Nice trick. Thank you. Okay. Okay, now let's go for the next topic. Let me share screen again. Okay, so yes, now we talk about the Amadeus. 次がアマデウスなんですけれども、実はVESTAでも、ここ見えますかね、ここら辺、みんなアマデウスでして、一番ドーメルファブリックの中で一番人気っていうのは、艶が綺麗なんですよ。あと柄もセクシーだし、出来栄えのスーツのこうゴージャス感っていうかキラキラ感がね、やっぱりいいと。それであと365っていうクオリティは年間通して着れるウェイト、春夏秋冬、もう夏はちょっと最近はね暑いんですけども、でも着る機会があれば着ても大丈夫っていうウェイトなので、とても便利ということで人気があります。ではこれからね、アマデウスの、アマデウスはね、もともとオリジナルのアマデウスというラインがあるのと、今私が申し上げたVESTAで一番人気の365、365日着れるというシリーズ。それから今シーズン新発売のアクションというのがあるんですよね。で、今からその3つのお話をしていただきますので、So please explain to us your design characteristic of each Amadeus line. Okay, so you have the Amadeus family is one of our very best sellers in Dormeuil. Amadeus is actually celebrating the 30 years next year. The 30? birth of 30, yes. Same career as you started to work in. Yes. 同じキャリアですね。30年なんですって、アマデウスのが生まれて。Wow. So yes. For the first quality that came out was 30 years ago. Next year, so it's 1999. Next year, okay. 来年で30年。なるほど。Yeah. So there are between the three suitings, the main differences are the Amadeus, which is the first, I would call the grandfather of the family, which we use a yarn in the warp, which is a 272, in the weft a 144. Wait a minute. You need to write. Yes. The warp is a 272, and the weft is a 144. Okay. So this is the grandfather is being made very traditionally in the real British traditions, using most of the weaves that we propose is on a twill. So it's very tightly woven, and the result, obviously there's many different parts that make it become what it is. But the finishing is a real important part of the Amadeus. I cannot give you the secret of how we do it. No, because everyone will copy. Yes. If we tell the secret, no, don't tell about the secret. Okay. But just a tiny bit of the secret, please. Just a bit of the secret. The important is the length of the time that we spend in finishing the fabric. Obviously, we choose the right wools, we do the right twists of the yarn and everything. But once we get to the finish, the water we use from the north of England is particularly has the right ingredients, let's say. The mineral. Yes, to have the results in this finish. That's interesting. The water is recycled. We always recycle the water. There's no throwing away, which is part of our ethical ideas. And then there's the secret of the finish. But I can say the length and the time that the cloth needs to be
going through different stages of finishing. That is very important. まずですね、今ね、オリジナルのアマデウスの話から始まったんですけども、それが来年で30周年になるので、今29年目なんですね。で、それは、ちなみにワープっていうのが、これは織物の専門用語なんですけど、縦糸が272、横糸が144という、これは糸の太さですかね。で、カウントの仕方なんですけど、で、いわゆる硬い、すごくイギリスらしい、硬めの元々の生地はそういったものでしたと。で、特にアマデウスシリーズでは、艶が有名なんですよね。すごく艶が綺麗なんですよ。例えば、これは私、これベスタでも売れ筋の365、わかりますかね。これ、めちゃくちゃ艶が綺麗なんですね。ちょっとすみません。これ私、ビデオを今、スポットにさせていただきますね。これ見えますか？これが、ちょっと今白浮きしちゃってるかな。すごく綺麗な。今日多分ね、いらしてくださってる長谷川様はこれで作っていただいたばっかりだと思うんですけれども、いつもありがとうございます。There's one participant who just ordered with this fabric. So I'm just showing that how lucid, how shiny it is. It is very different from other materials. これ、ドーメルさんのこのツヤ感は、他のブランドさんとやっぱり全然違う。この365のツヤというのはやっぱりすごく特徴的なんですね。で、それがどうしてなんですかっていうご質問も来てたので、そのこともちょっと聞いたところ、全部は言えませんと。これね、全部言っちゃうと企業秘密なんで、全部は言えないんですけども、ちょっとだけ教えるとするとですね、これを織ってる北イングランドの、ミル、福祉の織物工場をミルと言います。ミルので使う染料の水、その土地の水なんですけど、そのミネラルの、要するに分量が、これをこのツヤ仕上げをするのにちょうどいいと。これをね、仕上げる時の水を使う時間の配分で、このツヤ感を出しています。一応その一部、秘密の一部としてはそういうことです。で、もちろん、ちなみにその染料の時に使う水はすべて、リサイクルします。全部きれいな不純物は取り除いて、you release before releasing into the nature, you purify the water again. Again, 水を全部ね、それもドーメルが取り組んでいる環境配慮の活動の一つですということで、というわけで、その北イングランドの、特別なミネラルのお水がこのツヤにね、効いてるそうです。ありがとうございます。Thank you very much. And what else do we have to know about Amadeus? So that's you've heard about the grandfather Amadeus. Then これがね、ごめんなさい、アマデウスのオリジナルのおじいさんのごめんなさい、さっきのウェイトの話ですね。はい、OK。Okay, then we as the world changed, we understood we needed to give something that can be worn all year round. This is why we created Amadeus 365, which is the most easy all year round suit, keeping it with an English idea and an English mind. So we use the same yarn in the warp, but we have used a yarn in the weft that is finer, so that the end product is not as heavy, so easier to wear all the year round. So that's Amadeus 365. その365のクオリティに関しては、最近出た、How many years ago have you released that? Do you remember 365? 365 has been now, I would say at least 15, if really? not That's more. long. Yeah. It was sensational when you released 365 because no other fabric makers were releasing the all year round fabric. だいたい15年前ぐらいにこの365という生地を出したそうなんですけども、
気候がね、変動していってる中で、いろんなメーカーがライトウェイトなものをもう年々出してるんですけれども、ドーメルさんが初めてマーケットで365って名前を付けたものを出したんですよ。皆さんうまい言い方してたんですけど、で、そのやっぱりネーミングのね、センスも、これ、1年着れるんだなってセンスも素晴らしいし、で、その現代のいわゆる気温なんかもそうですし、昔のそのヘビーウェイトなスーツというものを今の若い方は着ませんので、そういう新しいデザインとして生まれたものが365のシリーズですということですね。Okay, thank you. And so continuing along, there's other things that happen in the world is the need of comfort, more and more. This is why we released Amadeus Action. And here we use the same yarn as Amadeus, but it's a totally different way of finishing the fabric. And also the difference is that we weave the fabric much higher so that when we finish, it comes down and there's more natural stretch to it. So the comfort becomes very important. And this is the reason why we launched Amadeus Action. With the three differences as far as design goes, Amadeus is more traditional. Amadeus 365 is all year round, so you have more color, more color and more fancy design. And Amadeus Action is a bit more color and more fashion to it in the three different. で、それで、じゃあ、その29年前に生まれたアマデウスのおじいさんですね、オリジナルバージョンはイギリスらしいクラシカルな柄もですね、ものでしたと。で、その次にできた365という子供ですね、は、1年通して着られるし、1年通して着られるということは、服地の柄もいろんなバリエーション、明るいものもあればバリエーションもあるし、それからそうですね、色と柄を、その工夫した年間通して着れるものを工夫しています。で、今年出ましたこのアマデウスアクションというものは、生地のフィニッシングのプロセスが、今までのアマデウスのシリーズと全く違って、オリジナルバージョンは、そのかっちりした生地、365で軽いライトウェイトになって、アクションは今度、今の時代に必要なものってやっぱ動きが楽なこと、コンフォートが一つのキーワードになっていますと。なので、フィニッシングにこのナチュラルストレッチがね、効いてるというのが、この服地の特徴ですということで大丈夫ですか？はい、ドーメルジャポンの鈴木さんが繰り返しですけど、今日ベスタにいらしてくださってます。はい。で、一応間違ってないそうです。で、そういう形です。Thank you. So, what is the fabric design characteristic of this new line, Amadeus Action? So here we bring more of a trend. So you see the first design is the real big trend is all the greens and giving more color to it, and being able to have very soft designs, less strong, but with a subtle color that is always there. 今流行の一つがやっぱりグリーンというキーワードがあるので、グリーン系のものが揃ってますと。それから色がサトルっていうのは、なんていうのかな、ほのかなというか、ほのかな色使いのものが多いですと。あと何でしたっけ？何でしょうか。So it's a subtle color, it's green, and what else did you say? Sorry. And also more of a fashionable look. Oh, fashionable. With, yeah. Something like this. It has very bold stripes. Yes, bold stripes that come through, and also you have, for example, I'm just looking here. Also playing with designs that have jacquard looks. This one. 今ね、彼女のビデオに、はい、OK です。見えますかね？はい。So it's subtle, but there's a lot of research, and it gives its number in the bunch, number 24. 24番おすすめ。
皆さんこれメモして、ぜひベスタにいらしてください。24番。This is very much, I can see that very characteristic of Domir design. It is very elaborated, and is it difficult to design something like this? Compared to the one like this, the bold stripe. Yeah, the bold stripe is much easier. Because this is very complicated. ちょっとね、このビデオでは分かんないかもしれない、画像的に。どうなんですかね、皆さんのビデオから見えますか？これ見えます？見えてます？分かんないですよね。これね、すごいんですよ、柄。このなんか細かい、これやっぱね、デザイン大変ですかって言ったらね、大変ですと。大胆ストライプの方がやりやすいですと。The richness of that design is the fact that you have a lot of... プロの用語出ました。はい。Sorry again. Yes, the rich part of that design is that, as you see, there's a lot of play of different light. It's matte and shiny at the same time. Yeah. So there's a lot of rich part of it. Definitely. ドーメルの生地、さっきも言いましたけど、ツヤがね、すごい特徴なんですけど、これはね、ツヤ感とマットなところの組み合わせが、それがもうこの生地のポイントです。それぜひ味わっていただきたいということです。いや、そう言われると、ちょっと私もやっぱこれで一着作んなきゃいけないのかなみたいな。これおしゃれですよね。後で綺麗な写真撮って、ブログかインスタに上げときますので、皆さん、こういう柄なんだなってちょっと後で見てください。はい。I will post it on the Instagram later so that they can see the pattern better. Okay. Thank you very much. Thank you. Okay. So we learned about the is that it? That's it. Yes. Okay. Yes. Okay. So let's go back to the slide. What we have left here. 今、ですね。それで今ですね、このお話の合間に、アリーンさんこんな風に着てほしいっていうのがあったので、この辺は大丈夫かな。トラベルレジスタントは、例えば、スーツ、3ピーススーツにもね、おすすめです。さっきおっしゃってた、トレンチコート、カーコート、いわゆるスポルベリーの的な使い方もぜひどうぞということですね。で、ウッドランドに関しては、スポーツジャケット、コーデュロイとのセットアップで使ってください。で、コーデュロイはぜひカラークロス、襟裏とか、そういうところにも使っていただくと面白いですよというお話でしたね。で、それから、アマデウスですね。これは、アマデウス is for a typical suit for a businessman, right? Sorry. Amadeus is a typical ideal suit for the businessman. Yes, definitely. Yes. ぜひね、ビジネスユースでしたら、アマデウスもね、アマデウスおすすめですということですね。ありがとうございます。そしたら、せっかくなんで、ここからご質問のね、パートに入りたいと思うんですけど、ちょっと先にいただいてたご質問の方をね、お答えしていただきたいと思います。でこれ最初にお伺いしましたね、ツヤの秘訣。これは北イングランドの特別なお水のつけるプロセスがね、その秘密なんですよということで少し教えてくださいました。で次、アメリカ、イギリス、フランス。そうですね、これnow people are moving, now it's sadly, because of the COVID-19, we can go to the business trip, but the businessmen of nowadays, they move around. So I was wondering if they were, this question is from the customer who travels a lot. So if they were meeting with the customers in America or England, is there any tendency that each businessman of the country prefers? What kind of color they like? Can you tell us some what you know about it? Well, today, unfortunately, because traveling is becoming difficult and things are difficult, I think that for a certain time, businessmen didn't really care much of how they looked. They had to just dress, and they would dress because they need to be covering themselves. But I think today things are, we've since March,
things were very bad. It's becoming a little bit better. Now we have the virus is still here, but men are wanting to get dressed again. You know, we need to have something to look forward to. And so when I see, I look at the sales practically every day on each. And when you walk around and look around, those who enjoy getting dressed very often choose suits in greens, whether it is the strong ones or less strong. And there's quite a lot of there in designs that you can see quite well. 今ね、ちょっと特定の国というわけではないんですけれども、もちろんこのコロナの状況でね、皆さんステイホームでいろんなおしゃれしたい気持ちとかがそのステイホームの間は少し弱まってたところがあるんですけども、今はその気持ちもやっぱ戻ってきてるみたいで、私は毎週ね、どの地域でどういったものがお客様に選ばれてるかというリストを見てるんですけれども、やはりグリーン系がね動いてるように思いますと。それから多分やはり皆さんちょっとドレスアップしたい気持ちが戻ってきてるのか、いわゆるおしゃれ系のデザインでデアリングというふうにアイリーンさんは言ってるんですけども、すごくなんていうのかな、それを着たいという気持ちがね、おしゃれしたいというものが選ばれているような気がします。多分さっきおっしゃってたような、so for example, from the Amadeus action, this the type, Aline, this is the kind of the daring type that you. Yeah, a perfect example can be that one, and can be also the first of the bunch of Amadeus action. Oh, this green, このね、Yeah. このグリーンのこのグリーン系とか、やっぱりちょっとひねりのあるね、おしゃれ系のデザインを、いわゆる定番のね、ストライプとかそういうことではなくて、ちょっとひねりのあるおしゃれっぽいデザインを選んでる人が多いような気がしますということですね。Okay, thank you very much. So do you think that, for example, that それとごめんなさい。昔は、昔といっても、昔の紳士はね、いわゆる、着なきゃいけないから着てたという人が多かったんですけども、やっぱり本当現代の紳士は好きだから、やっぱドレスアップしたいから着てるというのが、より感じる、トレンドの一つなので、それもあって、やっぱりそのトレンドを意識した色とか柄のものが選ばれるということがあるんじゃないですかということでした。はい、ありがとうございます。じゃあ、もしよろしければ、個別にご質問がありましたら、せっかくの機会なんで、ぜひチャットの方を通していただいてもいいですし、アリーンさんに聞いていただけたらと思うんですけれども、いかがでしょうか。マイクをオンにしておしゃべりいただいても大丈夫です。いらっしゃらないかな。せっかくなんで、何かありますか。どうぞどうぞ、鈴木さんもぜひ。喋ってて大丈夫です。どうぞ。ドーメルジャポンの鈴木と申します。今日はちょっとVESTAさんの方に、ジョインしてますんで、よろしくお願いします。ありがとうございます。終盤になったんですけど、ドーメルは、フランスで創業して今年で、178年になります。で、今回のコレクションで一番、プッシュしてますのが、トラベルレジスタント。この178年の長い歴史の中で、トラベルレジスタントは4つの、機能をつけてます。強粘無理メッシを使用してますんで、耐久性&防止和性、プラス、ストレッチ性、プラス、ナノ加工で最後に、シルバーシールド加工、銀を使ってますんで、微生物なんかも寄せ付けない、加工をしてますし、クリーニングもある程度の回数は耐えられると思います。でこの業界で、クリーニングに出すって言ったら、シーズンに1回、で1着の、スーツの着用期間が3、4年だと思いますので、ある程度の期間は耐えれるかなと思います。で、アーリーさんも言ってましたけど、アマデウスファミリー、大元のアマデウスが来年で、記念すべき、30周年を
迎えるんですけど、ちょうどリニューアルするかなと思います。で、うちのバンチブック、フルコレクションでだいたい4、50冊あるんですけど、毎年アマデウスシリーズはその4、50冊の中のベスト3にも入るベストセラーのコレクションになります。でそのアマデウスの横糸を細くした、アマデウス365ですか、ベストさんの方で一番売れている商品。こちらも大変、日本でも、他の国でも人気のシリーズになっています。で、ここ2、3年前からそのアマデウスの原毛を使った現代に合わせたストレッチ素材、アマデウスアクションというのも、デビューしてますので、そちらの方もよろしくお願いいたします。あとは、新ジャケットコレクションのウッドランド、こちらはカントリー調の、デザインスタイルにぴったりですので、この先ほどアリーさんが言ってましたけど、このカラークロスなんかに、コーデュロイも使用して、ぜひコーディネートを楽しんでいただければと思っています。はい、はい、ありがとうございます。あとは、ちなみに鈴木さんは今シーズンは作られたんですか？今日これ、ドーメル一押しのトラベルレジスタント。ちょっと今それアップにしましょう。来てます。こんな感じ。見えますかね。やっぱりどうですか？ストレッチ性もそうですね。いい感じに来てますし。はい。で、着用感も滑らかですし。はい。で、撥水加工もしてますんで、はい、雨汚れ、気にしなくて大丈夫ですので。これは何番ですかね？下の方。これだ、これだ。はい、32番。32番。32番ですね。ネイビーの木調のちょっとヴィンテージ調のストライプ、ね。そうですね。これは本当に無理目加工の醍醐味ですね。こういう生地は後でまたこれもインスタに上げておきます。ありがとうございます。あとはせっかくなんでもしご質問、高藤様こんばんはいらっしゃいます？もしいらっしゃったらよかったら。じゃあまたさせていただいて、細川先生はいらっしゃいますか？あ、こんばんは。こんばんは。アリーさんの時計。高藤さんは時計の、まあそれちょっと聞きます。細川様こんばんは。ありがとうございます。今日遊びに来ていただいて。いや、奥が深いですね。素晴らしい。あれ、ちょっと待って。ごめんなさい。私のマイクの問題かな。ちょっと待ってください。すいません。もう一度お願いします。細川です。こんばんは。いつもお世話になります。ありがとうございます。いい。とても奥が深いお話で、とても勉強になりました。素晴らしい。ありがとうございました。ありがとうございます。ちなみに興味があった記事とかありますか？いや、もうどれも素晴らしいですね。アマデウス、本当綺麗ですね。美しい。あ、アマデウスが。はい。わかりました。じゃあ、また。東京にありがとうございます。次の時。ありがとうございます。ちなみにアリーンさんで、私の声が入りました。自分アリーンさんの、there is one participant who asked, "What is your watch?" What is my watch? Yes. This one? Yes. It's a Rolex. Rolex です。Can you please show me in a video? It's actually beautiful with the blue face. どこ見てるんですか？ This is a classical one. Nice, very nice. Thank you. ロレックスでした。OK でしょうか？でね、この高藤さんもいつもちょっといいですね。この感じの質問。ありがとうございます。はい。Okay, thank you. そろそろお時間ですので、じゃあこちらで、今日のドーメルのね、会をおしまいにしたいと思います。で、せっかくなんでおしゃれな、いつも内田様おしゃれに来ていただいて、せっかくなんでちょっとよかったら最後一言。今日どうもありがとうございました。こちらこそありがとうございます。なんか、はい、とても参考になりました。ちょっと、ズームだとわからないので、やっぱり記事はやっぱりこう、バンチブックとか、まあできれば巻物とかそういうものでリアルでね見てみたいというふうに思いました。ありがとうございます。はい、もしご質問とか大丈夫ですか？なんか先ほど
コーディネートでコーデュロイの話が出ましたけれど、はい。コーデュロイもあれドーメルで扱ってるんですかね。そうですね。there was a question. So he said, overall, thank you very much. The all information was so inspiring. Thank you. And but in terms of the feeling of the fabric, it's much better if you touch it and feel it physically. So that's what I thought. But all the information was very useful. Thank you very much. That's what he said. And he also asked about the corduroy. Is it something that you produce from Domure? It is something that we have produced. We don't produce ourselves. We ask a specialist who produces the corduroy to produce it in this weight and in this way, the design and the colors that we chose ourselves. We do not. Corduroy is a very technical way of weaving. We do not have the machines to do this. So we ask the specialist to make it in this way for us. Yeah, just as all the cotton fabrics are different, you need a different machine to make it. So コーデュロイに関しては、これ実はね、ドーメルさんのコーデュロイね、鈴木さん、綿100なんですよね。で、コーデュロイで綿100ということも、すごくラグジュアリーなマテリアルですごく珍しいんですけども、で実は綿とペンはウールと全然組成が違って織物の工場が別なんですね。なので、コーデュロイに関しては別の織物工場でドーメルさんのデザインと素材を発注のもと織ってもらっているので、ドーメルさんのミルで織ってるわけではありません。ただし、すべてはドーメルのプロデュースと素材でできておりますということでした。はい、さすがのご指摘でしたね。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. Thank you. じゃあ、お時間になります。So, let's call. It's over. Thank you very much for everyone for participating. Thank you, Aline. It was so nice to know everything. Again, I was so inspired to know all the history and the secret about the different bunches. Thank you very much. Thank you very much. こちらでね。Thank you. こんにちは。こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。ありがとうございました。皆様遅くまでお付き合いありがとうございました。じゃあまたね、ベスタの方に。